Pasal hi-in numei hi taleh Lai Siangtho sangkhawng kah napi-in pasal nei zi nei-in a om uh ciang Pasian mai le Lai Siangtho tawh kiciam hi napi a kikhenkikte vantung a tung veve tam? Hih dotna i et ciangin ah a huam in ah bang kimu thei hiam cih leh Lai Siangtho sangkahte pen a kah lote in a diakdiakin ah ong pi muh ahih kei leh a siangtho, a mawh thei nawn lo phial ding ahih kei leh a vantungmi nawlnawl dinga ong mu a, ong muang mahmah uh. Ahi zongin ah ong muan uh i bat loh ciang lah ong neu muh ahih kei leh ong en thei nawn het lo uh cih dan khat hih tengah kimu thei hi. Tua hi-in Lai Siangtho sangkahte a dingin i ngaihsut ding thu tampi ong guan ahi hi. Mawhna tawh kisai lianah bel Lai Siangtho sangkah kah lo cih tawh i et a, Lai Siangtho sangkah pipi mawh ahih teh mawhna lian a kimaisak zo nawn diam, hell gam tung kha tam maw cihte pawl i ngaihsut a leh bel tua bel a pualam pang panin ah ngaihsutna, ngaihsut khialhna nam khat zong hi ding hi. Gentehna in ah David bang Bathsheba tawh a mawh in ah a kum in ci leng kum tam simsim khin ta hi. A kum a neu mahmah lai pan a Pasian muang a, Pasian tawh tonkhawm a, Pasian in gualzawhna a piak tohtoh le Pasian thu ci ni, Pasian tel mahmah i ciang a, Pasian tawh kikholhna uh la zong tampi tak a phuak khin, thu zong tampi tak a gen khin, Pasian hihna a thei mahmah khin pa, a khangno mahmah lai hi lo in ah, a kum tam mahmah sim khit pian ciang nangawn in ah zong mi zi mi ta tawh mawh in mi that in ah om lai hi. In, i tua cih khit teh i tua bangah i mawh pen hoih hi a ci zong lah i hi tuan kei hi, kitua ci thei lua hi. Mihingte, Korintu masa a lian 10na ah bang ci hiam cih leh, ding kip na kisak ngel a leh limtakin ah, kip na kisak leh limtakin ah dingin na puk kha ding ci hi. Topa Jesu in ah nungzuite kiangah, a diakdiak Peter kiangah, pumpi, kha ut hangin pumpi thanem hi ci hi. Ze-etna pen ong pai den, ong pai den hi a, i kimuan mawkmawk khak a leh bel tua ze-etna sungah a kipuk ziau thei hi cih tua bel i phawk ding deih hi hang. Tua hi in hih tengah dotna ah pai kik lehang, pasal numei Lai Siangtho sangkhawng kah napi, tua ciangin a kiten uh teh Pasian mai-ah, mite mai-ah Lai Siangtho tawh kiciam kei napi kikhen cih mawk pen vantung gam a tung veve diam cih hi. Tua hi in dena i gen, tawmkhat en kik lehang, Lai Siangtho sangkahte pen bel vantungmi cih bang hi tuan lo a, a mawh thei nawn lo cih bang zong hi tuan lo in, tua ciangin ah, a siangtho pah kei ding, Pasian tawh a kisun, Jesu Khazih tawh a kisun pah kei cih bang zong hi lo hi. Ahi zongin a kahte lampang pan en lehang, bang hangin ah sangkah i hiam cihte ngaihsut huai hi. Piangthak lo pipi a Lai Siangtho sang a kah zong mi tampi tak om hi. In piangthak lopi in Pasian thu i sin a leh bel, up loh ding, ahih kei leh i upna, i up ngeisa nangawn zong a bei kik hel ding a, a kileh kuan mang thei ding dan hi zaw hi. Tua ciangin ah pawlkhatte leuleu calling cih Pasian i sapna ngah lo in ah, na dang sep pak ding om lo maw, ahih kei leh Mangpau theih nading ciang maw, ahih kei leh gamdang pai theih nading ciang maw cih dan nidang bang hi leh maw, tu hun ciang bel lampi tuamtuam zong om zaw ci ni. In tua, thu le la a lunggulh zawk uh khat peuh hanga Lai Siangtho sangkah khawng zong om hi. In tua dante bang bel a huam in ah en lehang, ong a dang Pasian na sem nuam a hoih taka ki-ap a Pasian sapna ngah a a kah tangtangte sang bel ong sami zaw mahmah pah uh, nuntakna, kampauna a kipan gamtatnate bel ong hi het lo zaw veve uh hi. Tua hi in sangkahte lampang panin ah a pualam mite in ah ong pi muh zaw uh, a siangtho dinga ong um mawh uh, Pasian tawh kinai zaw ding, i nuntakna, i gamtatna ah Pasian deihna tawh kituak a gamta thei dinga ong kilamen mahmah ahihna a sangkahte lampang pan phawk a, mipi, Pasian i cihna banah mipi i cihna mahmah in ah zong hoihtaka i nuntak theih ding tua kiphawksak nuam hang. A kah lo lamte in ah zong bel, Amaute zong vantungmi hi tuan lo hi, mawhna a na zo khin mangte hi tuan lo hi, mi mah hi, thu ngetsak ding hi cih zawk, cih lamah i lak zawk ding tua zong kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah a kahte lampang pana dingin ah khat en lai le hang. Pasian thu sin in ah hih tengah Lai Siangtho sang kah lote sangin ah, Lai Siangtho sang kah a Pasian thu a sin kha ngekngekte in Pasian thu tam sin kha zaw, tam kithei zaw hi. Tua zah khat in ah Pasian Topa Jesu in bang ci, tam ong a kipiate tungah tam kilamen a, tawm a kipiate tungah tawm kilamen hi ci hi. Tam a ngah i hih zah khat in ah Pasian in ah zong tam ong lamen a, ni khat ni teh ama mai-ah ding a account i piak ding, i sayin i lah ciangin ah zong, Lai Siangtho sang kah lote sang Pasian thu ah tam ong lamen zaw pah hi cih tua i phawk ding. Tua ahih manin Lai Siangtho sang kah lo khat, ahi banga a nuntak menmen a le ei zong i tua ci het loh ding, ei pen a thei i hih manin ah i theihna tawh kizui a nungta a, a thei lote i hilh ding tua pen Pasian deihna ahi hi. Lai Siangtho bubup i et ciangin ah Pasian in mite a thukhennate en le hang, amau i theihna tungtawna thu khen mahmah ahihna kilang hi. Gentehna in Mosi bang, hih zahta lungduai, hih zahta Pasian a um, hih zahta Pasian tawh kiho ngelhngelh, Pasian thu thei bek hi lo a, Pasian tawh maitang kingat phial a, a kiho ngelhngelh pa khat vei bekbek Pasian thu mang lo a, Pasian in suangtum thu pia in a cih kim lai man nih vei sat khai cia tua pana tui hong phul in ah, tua bekbek hanga Pasian heh ei ve. Ahih ciangah Kanaan gam lutsak lo zezen ahi ve. Khat vei bekbek ahi ve. A dang teng khempeuh a hoih. Khat vei a mawhna tawh Pasian amah thu khen. Bang hang hiam cih leh Pasian a thei mahmah, dena i gen, Pasian thu information tam a ngah penpen khat ahih manin Pasian ama tung pan zong tam lamen pen pah a, Pasian thu nak theih mahmah hi napi khat vei a man loh ciangin ah Pasian in dan na na pia, thu na na khen hi. Ahi zongin ah Israel mite mahmah hi a, midang tampi takte en le hang, mawhna khat khit khat bawl, khat khit khat bawl, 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 bawl mah ta leh Pasian in ngak keikai, thuak keikai in ah thu khen pak het lo hi. Bang hang hiam cih leh amaute hih vawh leh a theihna uh tawm ahih ciang Pasian in ah hun a pia toto na na hi hi. In tua dan mah in ah, Pasian i nasepnate a om hi a, eite in ah zong Lai Siangtho sang kahte, Pasian thu a sinte, Pasian thu tampi tak a zate, Pasian in tam hong lamen zaw pah hi. I zuih kei leh zong, mate, i palsat leh zong, ahih kei leh tua bang i nuntak kei leh zong, a thei lote sangin ah Pasian thukhenna, Pasian tawsatnate manlang zaw kha ding hi cih tua zong i phawk dingin ah deih hi hang. Tua ciangin ah hih tengah dotna ah, Pasian mai, mite mai le Lai Siangtho tawh kiciam napi ci hi. In, i kiten ciangin ah kiciamna bel a om mah hi, kiciam ding mah zong Pasian deihna ahi hi. Tua bangah a kiciamte in ah Pasian in ah a gawmte kuamah in ah khen kei ta hen ci, kuamah cihte a kitengte zong a pha hi. Tua ahih ciangah a kitengte mahmah in ah zong Pasian a cihna un amau a kikhen loh ding Pasian deihna hi a, hoihtaka a kiciam uh le a kiciamna tungtawn vawh a nuntak ding mah uh ahi hi. Ahi zong a nungsangah, upmawhna bang pukpuk lo hoh ci pong ding hiam, thu le la tuamtuam hanga a kikhen kik om hi. In tuate i hi, ahi a le, nambat khatna bel kikhen kik mawkmawkte kigawm kik theih ding Pasian deihna hi a, Topa Jesu in ah zong, Mate lian 19na ah hong genna ah kilem kik le uh ci hi. Paul in ah zong, Korintu masa lian 7 a neu 12 panin suk le hang kimu thei hi. A kilem kik theih ding uh ci-in ah tua kilem kikna hong gen hi. Tua hi-in a kilem kik theih ding uh a hoih pen hi a, tua ciangin ah a zenzen in ah a kilem kik thei nawn lo a kikhen suak uh ahih leh zong bangbang hi ta leh tua a beisate a beisa hi mah in ah i mawhnate kisikin Topa zuanin, ngaihsutna thak, lungsim thak, nuntakna thak tawh nungta a, Pasian deih banga i nuntak theih ding tua pen kihanthawn nuam hi hang. A tawpna ah Lai Siangtho sangkah khempeuh piangthak hi lo a, Pasian mai-ah kiciam khempeuh zong piangthak hi lo hi. Tua ahih ciangah piangthak lopi a, kiteng a, kikhen a, Pasian mai tawh a kiciam ta zongin ah a piangthak lo ahi vua leh cikmah hun in ah vantung gam tung tuan lo ding uh hi. A langkhat lampang panin ah a piangthak khit sitset uh ahih leh thu le la khatpeuh hang a hi thei lo a kikhen cihte a kipan, tua bangin ah a gamtat khialhnate uh hangin mawhna, tua mawhnate hangin ah vantung gam pen tan tuan het lo ding uh, gupkhiatna tan tuan het lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tua nupa kikhente, nupa kikhenna mawhna ahi zah khat in ah mi i hazatna zong mawhna ahi hi. Mi i hazatna mawhna ahi zah khat in ah na i deih luatkhakna zong mawhna hi a, tua pen mawhna ahi zah khat in zawkhem pakkhakna zong mawhna ahi hi. Zawkhemna zong mawhna ahi zah khat in zawkhem seh lo, mawhna bawl seh lo, ahi zongin hoih hi cih theipipi a i sep lohna zong, Jakob lian 4-na hong gen mah bangin ah hoih hi cih theipipi a i sep lohna zong mawhna hi a, a tawpna ah i sep khempeuh upna bulphuh ah i sep ahi kei nak leh tua khempeuh mawhna hi ci hi. Tua hi in tua mawhnate in ah gupna hong tansak ding hi leh gupna ngah khat zong i om kei ding hi. Tua hi in tua mawhna khat hangin ah a gupna tan cih bang hi tuan lo ding a, ahi zongin Pasian ta ahi a leh Pasian i thuhilhna, tawsatna cihte Pasian in thuaksak ding hi. Hebia sungah gen mah bangin a tate a sat lo pa pen, pa in a tate a sat kei leh a tate pen a ta taktak hi lo maw, zawlta maw cih bang hi ding hi. A ta taktak sat hi, deihsak hi, khal hi ci hi. Tua hi in Pasian in hong khal ding hi. Hong khal se kei a, hong i ci koih khinkhian le zong piangthak nai lo i hi zaw kha diam cih zong ngaihsut huai ding hi. Tua hi in a tawpna ah gen phapha lai le hang, Lai Siangtho sangkahte Pasian thu tawh, Pasian thu tam sinin ah i om zah khat in Pasian in zong hong lamen zaw a, mite in zong hong lamen zaw hi. Hong kilametna banga i nuntak zawh ding thu ngen a ki-ap a hanciam ding hi a. A pualam mite in ah zong hihte Lai Siangtho sangkah hihte mi siangtho hi, vantung mi hi, a kimawh thei lo hi cih bang lungsim nei zaw lo a, thu ngetsak a, tha pia a i panpih ding tua teng tawh a kidawng a kihanthawn hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.